Asei daw Kazakhstan hei Abraham Accord samei hei join sw the last week khou tei. Kazakhstan hei Abraham Accords hei kazauh e tu tei kaniw hei lengguan langdakmei khou, chuzaenghmei khou ramhmei tei trade, economics, politics luan khou gay pung the tabui zaeng khou ruina kaniw hei kazauh tuang the. Tiki thu Abraham Accord samei tabui cho, aniu hei mi lam hei zauc kai zauc khou interesting swmei tuang azuh nai e. Abraham Accord samei hei Arab tuang countries azuh nai e, 22 dugai nai e. Arab tuang countries, Arab tuang countries hei gay thu Muslim ruina majority sw tuang the. Heikumna Arabmei la ni official language swna kaniw hei sa e twna sa e. Arab tuang countries hei Africa khou nganv hei patang e, Middle East khou pat e, West Asia khou pat e. Heikumna country kaguayna 22 dugai nai se. Abraham Accords hei thow ruina kahouh ru tuang cho, tabui khang cho, tatem khang cho. Mi hei nai khou ruina tabui sw kan tha or Abraham ta bammei tabui sw din cho. Tabui sw din cho Israel ruina Muslimmei tuang country buk khou lungclou lana country azuh ta challenge sw bam ti sini Muslimmei kaguayna kariuna Israel ta swmut tuay makmei. Gay the kummei thei Abraham Accord hei tabui cho. Abraham Accord samei hei US President Donald Trump ruina 2020 khou kahouh rumei tuang e. Tabui sw tin cho tabui ganv khou hei Israel le, Dubai re, Bahrain, Morocco, Sudan, kaniw re Israel rana re nuna makmei tuang conflict azuh pat tuang. Mi guay hei Arab tuang countries twna kaw na. Mi tuang countries guay hei thow thow hei majority sw cho tabui ganv khou hei Muslim ruina majority sw tuang. Israel hei Christian country e, ataw ataw swna majority hei. Heikumna Judaism azuh ni nai e, Jews ta bammei tei ni. Heikumna Muslimmei tuang country kaguayna guang kariuna Israel ta suan thiang tuay nuhmei tuang chance hei peyna nai e. Tiki thu ataw phauh thu mei ta pat mak he. US President Donald Trump ruina mei guay ta thay ngam e. Heikumhmei zaeng khou ruina kamei hei policy gaymei tuang treaty akhat hei kasiam thau e. Mi tuang treaty zanc tabui cho tabui ganv khou hei Abraham Accord twna kaw e. Kumna September 2020 khou hei sign swna the. Mi hei sign swloumei hei rih swzin swza mak khang Israel le country babaihmei re, kadai swna Middle East khou bammei tuang country or Arabmei tuang country, Africa pa patang e, Morocco nganv patang e, Morocco, Sudan, Dubai, kumna Bahrain kaniw hei kazauh ngam the mi tuang accord khou hei. Mi kazauhpui tang hei kaniw re twna conflicts naina bammei ti hei, kaniw re twna agi agayna bammei ti hei gay the, ataw thu chuzaenghmei phungc guang the twna sa e. Tabui sw tina cho Abraham ta bammei tabui ganv khou hei Judaism samei hei Jisu Khrista gang makpui ganv khou, Jisu Khrista gang makpui ganv khou Old Testament le New Testament samei nai Bible khou. Old Testament langna ta lwmmei ti hei Abraham, Moses kumna prophets azuh ta lwmmei ti hei Judaism twna kaw e. Ataw hei Judaism peyna nai de Israel khou. Heikumna Judaism khou ti hei Abraham samei hei ravchap khou important swmei mei akhat sw the. Abraham ti hei Ravguangc tuang pam ni kaw rau e, aniu hei Genesis khou ta ni ariu e. Abraham hei important sw hakmei mei akhat sw e. Kalam thu Israelmei tuang, kalam thu Ravguangc ruina first kaw patloumei thow ta cho, Israelmei tuang lam sapui ganv khou, tabui ganv khou Abraham ta tuang, Judaism khou de. Ai sa bammei Muslim khou ram e, Christian khou ram mak ge. Abraham hei important sw hakmei mei sw tuang si. Jisu Khrista gang makpui ganv khou, Old Testament tuang lam zaucpui ganv khou, samei ki thu Judaism tuang ravchap ta zaucpui ganv khou hei Abraham kai the. Abraham hei first kaw patlouna, Abraham tang hei Isaac nai the, Isaac tang Jacob nai the, Jacob nac nunc guay ti hei tabui kaw bo, Israel twna kaw the. Jacob tuang nickname ni Israel twna kaw e. Kum twna Jacob ti hei Israel the. Jacob nac nunc guay tei Israel twna ni kaw e. Ataw Israel nai bammei ni Jacob nac nunc the tabui zaeng khou ruina Israel kaw tuang e. Israel samei thu Jacob zanc ta re, Ravguangc ruina thuanloumei tuang zanc hei Israel na si. Ai sa bammei hei Christian tuang pary na mak ge, Judaism tuang pary e. Heikumna Christian khou ni hei ta same muay. Jisu Khrista zikzay kaimei hei Abraham khou kai dat muay di si. Bible khou ni Abraham tei friend of God twna kaw rau e. Abraham hei first swna Ravguangc ruina kaw patlouna, promise swloumei azuh naina, Abraham na, Isaac, Jacob, heikumna next by next azuh hei kai the, 12 tribes tu kai kai the. Jisu Khrista nganv hei Abraham khou ruina guang tuang e. Ataw nai bammei tuang Israel nai bammei ni Abraham tuang kikta gang tuang e. Kummei ti tei Judaism le Christian le hei Abraham samei thu centre khou bam dina si. Abraham importance swmei khat bam de. Muslim brother khou, Muslim mei ni hei the same thing. Abraham ti hei peyna respected swmei mei akhat sw e. Abraham hei important sw hakmei mei akhat sw e. Old Testament aniu pa bammei re, Quran khou pa bammei, Muslim nunc pa bammei re kachamh lap the. Ataw ravkaimei kummei tuang pary ni kachamh lap the si. Kumpui zaeng khou ruina Abraham Accord sa tuang e. Tabui sw twna khou twna Abraham Accord cho tabui ganv khou hei Middle East khou bammei tuang country, Arabmei tuang country guay hei Muslimmei sin de, Christian nai e, heikumna Judaism mei nunc kathumh khou na si. Heikumhmei zaeng khou ruina Abraham Accord sa tuang e. Abraham ta importance swna lamei kaba khou thu Muslimmei ni Abraham hei importance swmei mei akhat de, ravchap khou hei. Christianmei ni Abraham hei importance swmei khat de, ravchap luan khou hei. Judaism ni Abraham hei importance swmei luan de, ravchap khou hei. Kummei tu tei culture bam nuh e, tradition khou bam nuh e, language khou bam nuh e, ravchap khou bam nuh e, history khou bam nuh e. Heikum peyna link nai the twpui zaeng khou ruina Abraham Accord sa tuang e. Kumna Abraham le twna mari naimei country guay ti hei nuna khou gay gi nuhmei, heikumna rih sw nuhmei, heikumna katuna karo kadiu nuhmei, langguat langdakmei ni brotherhood swna chana puna na kumna sw nina de, heikumna kaikhun khan kumna sw nina de, kaigay kaning zanmei kumna sw nina de. Kalam thu aniu tuang common swmei Abraham e, kachamh lap di cho, brothers de, chana puna de, tabui gay gay gi nuh mak ge, chamna bam o, langguan puni, kha karina bam khou, technology khou bam nuh e, defence khou bam nuh e, samei thu sibai bam nuh e, rammei ki tei langguat langdakmei, economic, politics kaguayna khou kha karina, help sw karina, kaphian karina bam khou tabui zaeng khou ruina US tuang President Donald Trump ruina 2020 khou hei mei hei kahawlou tuang e. As mei hei gay ding e de tabui zaeng khou ruina country kidau hei kazauh bam the. Tiki thu mei tuang country khou hei gay thu kazauh mak khe, next by next hei kazauh bam e. Sidaw ruan hei November, ni khat nung hapta khou ti hei November khou hei Kazakhstan ni kazauh the. Kumna next by next country kaguayna kazauh puni kum di the, next by next kazauh ni the twna bammei tuang thiak ni nai bam the. Ataw ataw swna Abraham Accords khou member swna bammei hei Israel the, United Arab Emirates the, UAE, Dubai ta bammei tei, Bahrain the, Morocco the, Sudan, Kazakhstan the. Heikumna country baihmei Saudi Arabia ni kazauh tei ni kum bam the, Azerbaijan, Uzbekistan, Libya, Armenia kaniw ni kazauh dat ni kumna bam the, tiki thu kaniw thu kazauh mak he. Mi tuang accord khou kazauh kamei guay kathu, mi tuang Abraham Accord khou kazauh kamei guay thu gay gi ra nuh mak khe. Gay gi ti tei nangniw hei kalat la mak khe. Kaniw hei chana puna na kum bam nina the tuang ti ta. Tiki thu Iran tu kazauh mak ge, aniw thay nimei ruina. Country dat pan kazauh mak ge. Arabmei tuang country 22 duay de. Khoutei lu sina kazauh mak ge. Tiki thu next by next hei kazauh bam e. Mi kazauhmei tuang country guay thu agay agi dam kit tu e. Chana puna di the, aniu hei family di the twpui zaeng khou ruina. Kalam ta Judaism, Christian, Muslim, kaniw hei same common khat naina si. History, culture, tradition, religion, ravchap khou, thau cho Abraham. Tiki thu country azuh tu mei ta lani makpui zaeng khou ruina ataw pou sign sw mak ge. Sign swlou kani tu tei luai the, kaniw hei kaikhun khat ni the, friend ni the twmei tuang. Kummei zaeng khou ruina asei daw Kazakhstan hei sign sw khou tuang e. Kumna nuh the taw thu, ai hei brothers di the, aniu hei kacham the, gay gi ra nuh mak khe. Taw langguay makna langdang puni kage naimei guay help sw kari bam mak khou. Technology khou bam nuh e, economic khou bam nuh e, langguat langdangmei khou bam nuh e. Kumna tei kamei ganv azuh khou hei 2020 ta mak khou hei Dubai re, UAE re, Bahrain re, Morocco re, Sudan kaniw hei Israel ta nuna mang sarin na bam khwan ni tei, katakna bam khwan ni tei, kabupna na bam khwan ni tei. Tiki thu mei tuang sign swloupui tang thu chuzaenghmei gang the, ataw phau hei chuzaenghna bam e twna sa e. Mi guay ta zaucloumei ta thuanc ku the. Thank you.